Oh, non marli, non neli hedi lapu nathu abang do ho la, jo laso gate athu abang lo jo. Non kedo hedi, ilitum hedi nimarli atum ladak abangke pangthirbomlo. Oh, pu abangke hadak ke helipad lo mati di. Anke lapu ke abang do jo. Ayo. Laso gate do anke lapu abangke stage rom kedam atovar do. Pu abangke Soricho aklam lo marli di. Jo tovar hedi, tovar mepik, tovar selam loklok lo. Halahai ke. Pu abangke jo ta lam rechek mati di. Jo. Nanglitum ke ladak non ason keklem ni ko-an bak dolo? Pini pen an ke? Nikep an lo di? Tarik 6 pen di? Bo, hajar ding den lo. Ladak ke losomar det bo ke pan num ta? Pu pangthai thulok le di. Anke pu langdam na. Jo, kam keklem loklok lo. Kapangthir loklok lo. Dak ke bang ko-an bak do pini kepan ke ni? Ya? 73. Bo, dukpik tho ladak kepan hedi, bang 73 ladak kepan hedi. Jo. Anke ako komantu an lo kepan ni puke ako? Komantu an pan longlang nanglitum? Kalang di. Bo, jo, pu-an hedi kepan ni athai dopik lang alanglitum abangke. Sop hedi ladak ke 73 amuluk alanglitum kepan he. Arnivang lo hedi. Ayo. Jo. Losai army abu lo de labang jo ho. Kelang meso se jo. Jo, kepan loklok lo. Pu kepangthir loklok lo jo. Pu abangke hedi pangthai lo. Lapen pu abangke jo. Marli atum. Ke-ong suse jo de kepan atum jo. Nangtum ladak kepan ke sop pen bang ko-an pu ha? Ilitum ma? Oh. Do, ladak ke, ladak kepan ke arnivang si kaprek. Arnivang si kaprek di, monit ke-ong ke bat arnivang si kaprek pu ya lo bo. 85 ba 90 lason ta do do arnivang. Oh, ladak ke ko pinso atum ave di kepan atum? Pinso ave, pinso ponpe ni. Kopi pulo lake? Kopi pusi ponpe lo? Mane pinso atum ke jara ta prekdak mati. Oh, oh. Pinso atum ke 350 vet ke-en-e mati. Oh, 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 kalang. 350 vet keklem klem mati. Amatsi nelitum ke la 550 latum ke chetoi aling ta kroi. Oh, oh. Atum ningje aling ta kroi, latum ke chekimi o, pak kepan ta la 500 pan thai muna. Ante la arlosomar atum kepan abangke hajira arnisi ko-an lo hajira ke? Arnisi 350 si nang. 350, anke pinso atum abangke 350 na bahal atum abangke nangpanundedet le hedi? Nangpanundedet le atum aphan. Oh. Atum aphan ke ako nangpandun ta nelitum ke isi parmilipet po masi. Oh. 500 si pon rong. Kalang ma. Pinso than ponpedet le. To, to, churupik aningkanvang ta ason la arlosomar atum si pan pan ma, la non ason pangthai thai ya. Pan pa. Kalang. Lahai lo anta pangthai lai ma ya ni? Lahai lo anta pangthai po. Bo, adang thet tam di. Adang thet tam. To, to, churupik lo de ho. To. Jo de, pu. Paklang pon bomlo, paklang pon bomlo. Ba, netum selet le pikpik di ho. Wo, kalang ahok lo. Kalang lo, kalang lo. Nanglitum ke lahai lo amat ma arong ke? Laso area amat di nanglitum ke di? Oh. Ha kecheng pen non pu-an lo ma kepandun ke nanglitum ke? Bo, tangka dopikpik po bo. Ni. Oh, oh, choklo, choklo, klem nangpo. Ningkan hini lo ha. Bo, pining pen he? Oh, pining chuning lo di kepandun nangli ta di. Bo, to churupik lo. Sop ta methang si panlap nangpo. Oh, upai avelo jo, arje mi sensen atum aphan patur pon loklok lo. Jo, puta. Jo, pu la ni sarpi ta jor lap jo pan jo. Jakong chepi khrop anlo boni. Phelang pinak le di, amat chorset lo di. Jo. Alanglitum ta pining ningkan 2026 aningkan ingdeng 52 kechok. Ladak jutang aklam along aphan hedi alangtum kapangthirlok lo. Jo. Bo, selet le pik. Pi ko-an nanglitum ke arni kangsam ko-an apor lo chuti ke? 4:30. Adap ko-an pensi klemlo? Adap 8 o'clock pen. Bo, klem dap ta. Ingsam pik bo adap pen ke? Oh, di. To churu lo, chepaduk pa hedi. Klem po ingsam lo, ingsam se lo. Oh, klem long te asap sar, oh, muchot titi ke di. Ar-om chot titi lo. Kala, kala. Oh. La non alanglitum ladak pen abang ke penap lapu panphitpo, lapu along hedi la tent masi do ima. Selet le sop sop boni atum. Kosonlo nanglitum la pining ingdeng 52 Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kopisi pu-i, ko-an cheprekji pining aningkan abang? Non pen nangli ning kamatha ateng te. Pining an sose pining arong dochetji ma. Arong dochetji. Lapen ke, kedamtang aningkan abang ke la hor pipine bojar kenam ahor lahai ta jorlong pu, pining abang ke bojar kenam ahor abang jorlongle, ilitum la emethang kachodang lahai lapensi jorong chotji pu, lata pini kapaklang aphan chotji pu, pisi pudam nangli pen? Ne hor jorlong nangji ma, jorlong nangne ma puthak. Oh. He ke jorlongledet si melo. Jorlongledet si melo di. He ma araki pen lo pulote. Ilitum arong aje ta. Kana lon dodedet po mati. Dihin pen ba dindi vet ma tha bang. Anu ta tum bang kosong pen si det ne. Kalang ahok lo. Ilitum lahai along jongsi di kejor jongsi pu amat available piklo pulote hala kejun atum hedi amethang aphan chesik thekthedet titi po latum abang hedi. La kehang asarlang atum ta do. Jo lason titi he. Oh, jo. Choro pik anlo lapen isi nang-arju pon thulang. Nangtum aphan di. Penang an itum atum aphan la pilo Longmirjeng achatai along pen, la Hemphu Mukrang aklam along abang hedi. Ladak ra riso ejang atum la pini konat pen tong kevang ni lahai atum he. Pini ari chekroi pachong pacham, halahai atum aphan nanglitum pi pen pisi pu ponji? Tong chokchedet po. Ilitum di. Ilitum Karbi along ke. Nong dokok po. Kalang di. Son ke cheplang nanglo. Mane ilitum ladak ke non Karbi Youth Festival along ke ladak ke pirthe adang amonit si kevang mati di. Mane bang chethan pondetji kali mane di. Kalang. Oh, oh. Lasi un an ke ilitum hedi pame ponsen aphan klem pon nangpo. Anke la pining aningkan abang Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ko-an acheprek do ke hai nangli ahin pen pu-ikji ma? Nelitum, neli kematha, jongjong kematha abang ke lalo. Kaprek kaprek a-department along ba, kaprek kaprek asai along abang ko-an dong cheprek a mene tame la kibu kiret mate la kibu aputhak pen la bipan biyon pen kachepaklangji along abang ke penang abang ke kedamtang aningkan pen ke penang abang si alon doji lasonsi neli. Oh, kalang, kalang. Mane kedamtang aningkan pen kave pining dokok ke lake kachelar pik ansi. Chelar asonsi. Chelar pik an lo. Lapen anso se si mo kaprek kaprek aningkan ta lason athaksi bipon thu bom asonte, sose matha. Aphrangsi nangli ladak nangli arpu abang kopi dong ni di? Lalo la ke keleng kibu alongsi neliphan arpu nangte. La, la, la gate. Asolam. Ahemtun ahisap kim ponpo. Kalang. To puta. Choro lo. Pining ningkan 2026 aningkan abang ke, mane ilitum la non kam keklem abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan lo ke di. Oh, la non la talang tum klem klem bom ke lake kopi aphan abang ni di. La che. La nelitum aphan la deng nangkepek he di. Ladak la kibu keleng. Oh, oh. Mate ladak bipan biyon kachepaklangji he di. Laso isi a-gate lo, ba isi ahemtun ason. Laso ladak boche ponpo. Lasi ladak si bipan biyon kopima. Oh. Kedo la kedam kevang atum aphan kepaklang ponji he. Laso ladak hala akhor pen ketok. Oh, oh. Lapen ladak pine ne la aphur ketur. Kethoi kengbot ho. Kesuri angphat ho. Kalang, kalang. Ho. Lahai pen danglok ladak abi tur ponpo. Lapen anpar ke la Ani avoleng, ani athijok, ani lahai kivek. Ki lahai kibu pen lok lo ma lahai abang ke? Decoration lo, achar, ali racham kipi ponji laso gate si. Oh, laso adon ri abang kodak si kim ponji labang ke? Ladak lo, ladak amat lo. Oh, ladak si kim ponji di ho? Ladak si, ladak kim ponpo. Oh, oh. Thopet po. Oh, ladak abang si kimji ho di. Oh, ladak ke aningkanvang ke ave mati di, lasi pining aningkan pen abang ke ladak abang ta dopo di don ri abang ke di. Oh, dak abang ke prekjak adon ri ho di kon don marli dak abang kibu keleng atum abang lo, lapu alangli atum abang lo yo. 12 foot pangsui po. Bus tame truck tame pu lutdot kroi. Oh, lutdot kroi nangpo he di. Ladak abang ke aningkanvang pen ave apot labang ke pining pen nanglitum kanghoi ponpo la nanglitum aphan choro pik lo keklem dam aphan ta. Lasi la nangkelut pen, ipan bion aputhak kepatheklongji. Oh, choro pik lo. Nanglitum abang ke lapu bu lengbom lo ke di. Nanglitum abang ke na sor ni? Dak neli abang ke West. West koso along lo? Singdoloi. Singdoloi. Ke hapu alangli abang ke? Dak Dikreng lo. Dikreng di? Hapu ke? Disama asor di? Oh. Oh, lapusi bihup lo bo yo. Oh. Pusi bihup lo di. Khasi pen, dorap pen mati. Aningkanvang ta lason asai nangli ta dang klem un bom ma nanglitum ke mate pining chot lang. Pining chot lang di. Akaprek kaprek akam abang nangklem un bom lo he di. Oh. Nanglitum ke ladak masi ajo ta dokok ke tilo ma? Ajo abang do de, mo sikong den do tu po. Oh, lapu abang ke fishery. Anke ladak hedi anke lapu dak ali krong thom do. Anke lapu angsong abang hedi lapu artist camp lo, artist camp mane ladak abang ke havar pen ke bang atum kachepate atum kedo aboha lo. Anke lapu arvi abang ke hedi, lapu abang ke helipad mane hala helicopter kapasangji atovar kedam thu thu lapu abang. Non jo ladak abang ke market place lo, nangtum chinilo mati di. Jo pining pen abang hedi ladak bap dopik an lo, la aningkanvang ke aphrang pen ladak apavukmi mati di, inghan dopikpik, amat non abang ke bap dopik ma hedi, langme-olo sak ta sak jomjam po. La papan lap jat lap po mati ladak hedi. Anke pu alanglitum abang ke jo ladak measurement selam bom lo kim po jo. Ladak abang ke sop kulat saide lo bo ke hai tu. Oh, kalang. Kulat lo. Oh. Ladak pen ke, oh, dak abang ke kalang di, aningkanvang ladak abang ke kalang di. Oh, kalang. Oh, lapen ke, lapu along ta kulat kekim kekim thai bo. Ladak abang market lo ekdom. Oh. Kulat lo, kulat lo. Kalang lo di. Ini lapu komantu pen lo pangcheng ke? Dak ke penap dikpet. Nanglitum marlo ma pangcheng? Kekim pon ke? Kalang ma. Oh, nanglitum abang ke la chot di? Oh, hemtap hai abang netum lo. Oh, hemtap la pining la chuning ning kekim hemtap along tong la pini repairing dun thui ma mate akimi si kim thui. Akimi yang seji. Aru pining aparjap thui along kaprek ta dosulang ma akimi. Oh, akimi yang seji la hemtap atum tang ko kaprek atum vang thupo. Laso hemtap abang ko. Akheng do-an ke ulai-et pa he. Akimi si monai po. Kalang ma. La aningkanvang ason tha pining kopipi kacheprek do nanglitum pen than ponji ma. Mane aningkanvang pen penang kaprek cheji alam abang ke Halloween pen ke vai. America asor vai. Kalang, kalang. Asor vai, lason masi paprek cheji thu penang abang ke. Oh, pining abang ke angtan pen konane pen ke vang atum dopikji di. Oh, choro pik lo. Lapen pining aningkan aphan pisi pupo nangli ahin pen? Pining ke aningkan aphan puji mane lason paprek thekpo, lason si paprek thu nangpo. Lapen emethang alongri lason si paklar thu nangpo. Lasi bang ke bang, angtan pen ke bang atum ta la-an si ning parong thekji aphan si itum ahin abang ke choningri lo. Aphrangsi nanglimen pen nanglikur lapen dak nangli arpu kopi tong ni di? Nemen abang ke Dhon Tokbi. Netum dak kam keklem abang ke Tekelangjun pen. Oh, Tekelangjun pen di. Oh. Tekelangjun pen nangtum ladak si dokok riti atlo ma? Ma netum dak si buha lo, dak si buha do. Oh, la komantu pen lo nangtum ladak pangcheng ke, nangtum ladak kevang he? Netum kevang ke Patumi. Patumi si vang la. Patumi pen plong di ladak ke kam jam tang titik lo ke di? Kam tang titik lo. Pa, pa. Choro lo nangtum aphan de klem ye dam ye sop aphan ta de. Pa. Jo, lahai abang ke arthem lahai vanlap etlap lo. Adhok abang ke la pila flex archok ta longpo lapen ilong longni ke pini lason pru pen kebu nang athai ta dokok ke ti mati di lahai aphan abang lo jo. Adhok ke ponbom lo ladak pen hedi kam keklem aphan he. Lahai ke arthem saide lo. Labang ke Hemphu Mukrang aklam along abang lo lake. Ladak tower clock pen lake lutcheng adon ri adung abang lo. Ilitum aphrang phrang hedi ladak abangsi pilo rong ketong ladak si nangkachetongtong ho. Ladak abangsi lama kangthurthur iti mati hedi. Amat non abangke ladak kalilo. Chuning pen lo ladak kali ke hedi. Non abangke ladak Rangsina Sarpo haladak aklam along abangsi ladak abangsi hedi lama kangthur iti lo. Oh, dak abang hedi jo la cheleng thepai athai lo. Jo khuruk vangvung lo lahai along abangke. Labangke cheleng thepai athai lo. Latum hedi jo keklem nangthe palang mesen sening pulo jo. Anta la non la ilitum hedi Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut ke hedi anta lahai theklonglelo sob abang lapu hedi. Jo lahai kumlin hedi. Jo lahai abangke thengpi arong jo. Thengpi arong abang paklo. Puvoiphit tame la non hedi la KYF ahut lo pulote lahai pangthir-et pu he. Anke neli hedi labangke jo. Jo arlo abang khuruk abang mon jo si hedi. Jo. Linglang ta linglang hirjudon marli jo. Neli ke hedi lahai cement pusi tin jo puvoiphit tame hedi. Ladak ke la athak si hedi panai phlem chot lo arlo khuruk vangvung lo. Labangke nothengpi lo mati jo di. Labangke nothengpi lo. Lapen lapu abangke jo mane arni jo pan dolang don marli di. Anke lahai labangke kangni athai le jo. Jo. Son lo marli langmesen ma? Oh, langmesen. Langmesen di? Sam juni muchot. Oh. Mir langme-oi. Oh, ke. Lahai lo mane hedi mir langmepikpik non ke mir kapangphar apor lo mati di. Lahai along ke mir apu dopik jo don marli jo. Anke lapu ta la. Lahai ke hedi sob mir abitung bitung saide lo apu hedi. Apu bitung bitung lo jo. Langmepikpik an. Pini si hedi Arkoi niphai 16 lo. Ilitum hedi nanglelo ladak Karbi Riso Nimso Rong Aje ladak Taralangso hedi. Pini ningkan 2026 aningkan apharman. Ladak abangke aningkanvang ason thakthak hedi ladak abangke la Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 anlo. Pining abang hedi aningkanvang ason kali don marli pining abangke lalo. Hedi bajar kejor ahor hedi, halahai ahor abangke ilitum ladak manga hedi jorlongle pusi pu. Tribal atum ilitum PPC selam ma. Mane hor tame ilitum tribal atum ilitum hor ta dangdang di. Lapen noklang ahor ta ho. Kopipi ne laluthe pen ahor ta ho. Ji so pen hedi stall phokep kulat phokep naji. Ladak abangke hedi ladak dodunji pulote mane la bojar kejor ahor pipi ne lahai abangke jorlonglelo. Lapen ilitum hedi kaselam, ilitum la kopilo ilitum along ke Karbi atum along abangke hor ta kenangsot do mati di, ilitum along chekakli ahut pu tame hor nang, jo ilitum ke tribal pinang mati. Lahai along hormu an abang hedi ilitum bipon nangpo. Jo la, lalo, esta bipon tame ning hangli pu amatsi jor, kejor phan lok lahai pu abang chokchelo hedi, anta puvoiphit tame kapaklang chot he, lahai lo. Polythene abangke varlo pulote labangke thuthe mati di, kagos pen kaselam lapen kagos pen kejun aphan lahai pini harlung lahai keselam lahai abangke choklo, lahai abangke non male varphit tame lahai abangke arve janglo pulote, langchamlo pulote lahai thuok titi mati di, lahai abangke longlo. Lahai nothengpi lo mati di, lapu arep arep along la mir lahai ke-e, keme suse don marli jo. Mir lahai ke-e langmepik an, anke labangke jambili athon lo jo. Pining ma hedi prekjekji, prekjek athe mane haladak Hemphu Mukrang aklam along abang hedi ladak abangke hala kebu keleng ladak hedi ladak pilo adon ri do-i ladak hedi non alanglitum pangchengbomlo klembomlo. Ane aningkanvang ke ave labangke pining pen padoponpo alanglitum klembomlo. Kulat abangke so pen kulat phokep naji. Laso kulat phokep ke hedi ladak abangke ilitum la tribal atum mane ketun kedang. Ilitum along pini kangmoi, kangmoi punoi lapen hen, hanthu mehek punoi. Ajat jat punoi hedi itum along ladak si, ladak aphan si hedi panong chotji. Lapen kaprek kaprek hedi, kaprek kaprek konat ne pen kevan lahai abangke ladak abangke pining abangke avarsai piponpe pusi pu. Lapen isi karjulong abangke hedi ako neli karjulong abangke pining abangke la gate pass hedi, gate pass tang ta pavedetji pusi pu. Anta koson tong ne he chinidet le he. Gate pass tang ta pavedetji pusi pu hedi. Anke gate pass jongsi pavelo pulote anta hala hedi parking along abangke hadak abangke dopo. Parking tax lake hedi ladak abangke pivek nangpo. Gari kebi anam abangke pivek nangpo. Lapen helovingving atum le hedi ladak ilitum Thangthang achiklo niphai 15 pen 19 anlo dia, ningkan bang song thakthak lo. Ilitum ladak dong nang, ladak Karbi People House Taralangso ilitum jutang aklam along chetong nang. Lasi halaso arni abangke nanglitum ta emethang apindeng sumpot pen nangchingthang paka paka noi. Lapen halaso ahut abangke alir alon chipidun nang don marli. Alir alon chipidun nangpo lapen hedi kangri kangkrang pen vangvedet pen hedi emethang a-culture, emethang a-festival malo pu pen hedi lahai chematha pensi hedi ladak pilo lang chelangdun pame kanangpo emethang pensi hedi. Lapen konat ne helo vingving pen hedi lake tourist atum do-i, ilitum ladak abangke ilitum ke Karbi Youth Festival ke pirthe adang si hedi ladak abangke nangkelang atum do-i. Lasi hala tourist atum le nanglitum aphan hedi kopine video le nangtonklok, camera le nangtonklok tame hedi nanglitum chingki di chethan pame kanoi, alanglitum ta hedi ilitum Karbi Anglong amohor alangtum ta kepon kangtunglo. Lasi halaso apot hedi nangtum nangmen angko chethan noi, chingki chethan pame kanoi, jo lahai chotlo. Labangke pu hedi havar ken pen kevang atum apa side lapu an hedi thepiklo. Anke ho pu pen hala fishery do mat hedi, ha fishery pen nangkarlu pulote de havar pen kevang atum akedo aboha thai side lo lahai abang hedi. Pining abang hedi ladak ke monit komri ason ho. Ningkanrang ason pulote hedi ladak ke ilitum along hedi la Arkoi achiklo la pine Rongker jongsi keparlo pulote hedi ladak abangke monit atum vang-o titi. Amat pining abangke monit kompik lang jo. Kopula. Anta halaso arni chetonglo nang, ilitum hedi. Neli nang-update bompo, neli ke ladak ko vangverji mat hedi, nanglitum aphan kopi pisi ladak keklem kedam bom lang ma koson ma, neli nang-update voipo. Lasi nanglitum hedi la neli channel abangke nanglitum subscribe iknoi. Nanglitum rong ketong arni putame hedi neli abangke kecheng pen kejut mane Thangthang achiklo si ilitum along ladak abang kecheng mati di. Kecheng pen kejut a-video hedi nangtum nangthek longpo, lasi neli channel hedi subscribe iknoi. Amat non abangke kepan abang pan thailo. Anta lahai am ta hedi sob rong vit thai mati, rong vit vi pinpin lang ya ho. Adhok ke pine color damlaplo mati di, lahai rong vit lapji. Pamo pan damlo, non abangke ahem chedamlo jo. Oh, bye bye di. Morning kaprek chetong thu nang de ho. Pu nimarli atum jo mane pangther loklok, pi pine bap bi lahai kepan loklok. Jo, tubong angphar jo lang meso si hala pilo. Lusai army abuson jo don marli jo. Langmepik an jo. Langmepik jo. Oh, don marli, non neli kedo ke hedi ladak Karbi Hemtun amang sedelo ho. Oh, laso video abang hedi lapu-an le pajut ik kok nang, neli hedi ladak vangbompo, lapu nanglitum aphan hedi nang-update bompo, kopisi ko-ansi klem ma, ko-ansi tanglo ma, tangte ma, ko-ansi nangchelar ma, hedi neli dak nang-update bompo. Lasi nanglitum hedi subscribe iknoi, neli Long Daily Picture channel, lapen neli ke, neli men ke Longmendar Terang pulo. Lapen hedi neli channel subscribe iknoi nanglitum. Lasi laso video abangke lapu-an le pajut ik kok nang, dei don marli, dome thakme sob anta, bye bye.